Nyob zoo os, nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom viv tsoom ncaus sawv daws tag nrho huv tib si na. Hnub no ces kuv yuav los piav pem txog qhov uas kuv txiv tau tso peb sawv daws tseg nyob rau zaum no rau nej sawv daws tau mloog ua ke thiab yom. Nej muaj ib txhia nej kuj nug hais tias kuv txiv mob li cas es kuv txiv ho tau tso peb sawv daws tseg lawm, thiab kuv txiv puas tau laus yom. Hnub no kuv yuav muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke thiab tau paub ua ke thiab es nej sawv daws ho nrog kuv nyob thiab pab mloog thiab pab saib daim video ntawm no thaum pib mus kom txog thaum kawg seb kuv ho yuav piav tau txaus tu siab npaum li cas ntawm kuv txiv lub neej thiab peb lub neej rau nej sawv daws tau mloog ua ke na los. Nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv no ces nkawd kuj ua neej nyob rau ib txwm, ua neej nyob rau pem toj siab xwb yom. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd no mas nkawd kuj yug tsis muaj pes tsawg leej tub li na, vim hais tias nkawd yug tau ib co tub tab sis mas cov tub tuag tas lawm ces tsis nrog nkawd nyob li, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li yug tau peb tsib leeg ntxhais nrog rau ib tug nus uas yog tus tam sim no coj kuv niam thiab kuv txiv nkawd xwb. Ces peb tsib leeg ntxhais, tab sis tsib leeg ntxhais no ces muaj ib tug ces mus yuav txiv rau puag sab nas ciam teb Nyab Laj lawm na. Kuv niam pab ntxhais, kuv niam thiab kuv txiv pab ntxhais no ces tib co mus ua neej deb deb xwb na, tib co mus ua neej deb deb xwb. Ho tus thib tsib yom, muaj ib tug no ces nws kuj tsis tshua puv puas pes tsawg thiab, kuj yog nws yeej txawj hais lus, nws yeej muaj siab muaj ntsws ua noj ua haus ib yam yus no, tab sis mas nws pheej yog tus neeg siab qeeb qeeb yom, siab qeeb qeeb thiab lub siab tsis tawg ib yam yus na. Ces nws nrog kuv niam lawv nyob nyob, nws twb muaj hnub nyoog li 30 xyoo tej no lawm los yog 38 xyoo no lawm na. Ces nws nrog kuv niam nkawd nyob nyob ces nws ho tu tu siab thiab na yom, nws tu siab thiab yog ua cas thiab ces nws cia li mus dai tuag lawm. Ces tus ntawd yog tus ntxhais, tus ntxhais thib ob ntawm tus ntxhais hlob tshaj plaws na. Ces mam li los muaj rau peb cov yau tom qab no, ces peb cov yau tom qab no no ces kuj yog peb kuj tib co yuav txiv deb deb xwb, kuv los kuv kuj yuav rau nram Luas Phaj Npas yom. Kuv niam thiab kuv txiv nyob rau sab Xam Tawb na, ces kuv kuj los yuav txiv los rau sab Luas Phaj Npas no, ho kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais ntxawm tshaj plaws uas nkawd hlub tshaj plaws, ces los mus yuav txiv rau puag Suav teb puag Hooj Koos lawm thiab na. Ces muaj kuv tus niam laus kiag ho yuav txiv ze ze hauv zos thiab xwb, nyob pais li 30 nas this ces txog lawv lub zos lawm thiab yom. Tab sis mas txoj hmoov tsis muaj ces kuv tus txiv laus ntawd ho uas kuv tus txiv laus uas hlob kuv na, kuv tus txiv laus uas kuv tus niam hlob kuv no nws tus txiv yom, ces ho pais raug nkuaj nyob rau Xais Nyab Npus Lws thiab lauj, ces kuv tus niam laus ho tuaj nrog kuv nyob ntawm Luas Phaj Npas no thiab. Ces wb ho nyob ntawm no, ces tshuav kuv tus nus yau kuv na, tus nus kiag tus yau kuv kiag xwb. Ces nws ho yuav poj niam, ces nws nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob, ces nws ho coj nkawd, nws coj nkawd, nws nrog nkawd nyob, ces nkawd kuj muaj ib tug me nyuam tub me me xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj muaj mob los ob tug nyab tus nus nkawd pheej mus ua liaj ua teb thiab nkawd los saib tsis cuag ncua thiab los, tej thaum ces nkawd ho los saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd no los liaj teb ntxhov qas hnyo ho tsis mus ua thiab ces tsis tau noj thiab no ces pheej ua mus ua teb los los tsev los thaum ces ho kuv txiv nkawd ho kheev me ntsis cav mus pw teb ces kuv txiv nkawd muaj mob muaj nkeeg yeej tsis muaj twg saib twg xyuas li thiab. Ces kuj yog ib qho uas txom txom nyem kawg nkaus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd kawg nkaus li thiab na. Ces los rau xyoo no yog kuv kuj tsis paub hais tias kuv txiv no nws muaj pes tsawg xyoo lawm, tab sis raws li qhov kuv txiv tham rau peb sawv daws mas kuv txiv muaj li 70 ntau xyoo no lawm na. Yog hais tias yog neeg uas nyob dawb xwb no ces kuj tsis tau laus thiab, tab sis mas kuv txiv kuj yog ib tug neeg khwv khwv yom, ua liaj ua teb xwb ces kuv txiv kuj los laus kawg nkaus lawm thiab. Los rau xyoo no kuv txiv muaj muaj mob ces kuv txiv yuav yuag kawg lawm na. Ces los rau xyoo sij hawm uas kuv txiv yuav xiam rau peb sawv daws tseg no no ces kuv txiv tau muaj tus mob thaum pib no ces yog mob ntawm kuv txiv lub zais zis. Mob ntawm kuv txiv lub zais zis tuaj mus no ces kuj yog peb nyob deb rau tsev kho mob loj yom, peb tsuas yog nyob rau yav toj siab xwb ces peb muaj xu xa las me xwb. Ces kuv tus nus thiaj li tau coj kuv txiv pais nram xu xa las, lawv kuj tias mob zais zis xwb no ces peb kuj ua neeb ua yaig thiab peb kuj nrhiav tshuaj ntsuab kawg nkaus rau thiab los tsis zoo li. Ces mob mob ces cia li mob txav mus rau pem kuv txiv lub plab, pem kuv txiv tej ncauj plab, tej plab tej no, tej siab tej ntsws, tej plab hnyuv tej no li na ces kuv txiv lub plab cia li tsam tsam o o kawg nkaus na, kuv txiv plab tsam o o ces cia li mob phob vuag mus rau nram kuv txiv ob sab ko taw, ces kuv txiv ob sab ko taw cia li o o kawg nkaus li thiab. Ces kuv niam kuj hu tuaj rau kuv tias me ntxhais, koj txiv mob mob es koj puas los saib koj txiv os no na yom. Ces thaum ntawd kuv txiv yeej mob heev heev lawm thiab, kuv txiv yeej mob heev heev lawm ces kuv niam los yeej hu tuaj ob peb zaug lawm ces kuv los kuv kuj los ntev ntev kuv tsis tau pais saib kuv niam los li thiab ces kuv thiaj li hais rau kuv tus thaub hais tias koj txiv, wb mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv vim rau qhov xyoo no txiv mob mob es wb mus saib. Ces kuv tau tias yog hais tias tsis muaj dab tsi cam pem heev no ces kom wb xa nyiaj mus xwb es kom wb xa qhov nyiaj mus rau lawv kho kuv txiv xwb tso es wb txhob mus deb deb thiab muaj hauj lwm ntau ntau thiab no ces kuv tias nyiaj txiag nws yeej zoo kawg nkaus thiab tab sis kuv txiv laus laus lawm thiab kuv txiv muaj muaj mob ces kom mus saib kuv txiv, yus mus saib thaum uas lawv tseem hais tau lus rau yus no zoo dua qhov uas yus twb hnov lub moo tias tuag lawm no yus mam li mus ces twb tsis tau ib lo lus thiab mus los twb tsis zoo dab tsi lawm no ces kuv quaj quaj thiab ces kuv tus thaub thiaj li mus. Ces wb mus saib kuv txiv, wb mus txog kuv txiv tseem tawm los kuv txiv tseem hais rau kuv tias me ntxhais nej tuaj txog los. Kuv txiv tseem tawm los hais lus li no rau kuv ces kuv tseem zoo zoo siab. Kuv mus txog kuv nim nqa tshuaj mus rau kuv txiv haus, kuv nim mus ua mov kuv txiv noj, kuv nim mus zais kuv txiv plab, mus tu, mus muab kuv txiv da dej ntxuav kuv txiv tej ko taw tej ntawd, kuv txiv ko taw ob phob phob vog los kuv txiv yeej tsis hais ib lo lus tias kuv txiv yuav tsis zoo. Kuv txiv mob mob kuv txiv pw qi muag nti los kuv txiv nim hais rau kuv tias me ntxhais, rau 30 tais koj niam wb yuav tuaj tos koj na, es koj niam wb yuav tuaj saib teb chaws. Ces kuv txiv hais li rau kuv no yom, kuv txiv tias kuv txiv yuav tuaj nrog kuv nyob thiab kuv txiv yuav tuaj saib teb chaws tom Luam Phab Npas tom no no ces kuv txiv twb mob mob qi muag nti xwb los kuv txiv yeej tsis xav tias kuv txiv yuav tsis zoo li. Ces kuv hais rau kuv txiv tias ua li os, koj kav tsij zoo es zoo tsuag tsuag es kuv niam neb yuav tuaj nrog wb nyob, yuav coj neb mus saib teb saib chaws na. Kuv yeej hais li rau kuv txiv no yom, kuv txiv tias zoo ces tuaj xwb. Kuv txiv yeej vam vam saib teb saib chaws vim tias kuv txiv los nyob pem toj siab, thaum ub mas kuv txiv kuj yog ib tug qub tub rog thiab yom. Thaum ub ces kuv txiv kuj yog qub tub rog ces kuv txiv yeej ua qub tub rog thaum ub ces tam sim no kuv txiv yeej niaj hnub khiav kuv txiv tej nyiaj thab ham thaum ub, tab sis kuv txiv khiav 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 los tav no kuv txiv tsis laib noj kuv txiv txoj sia tu nrho los kuv txiv tsis laib noj kuv txiv cov nyiaj, kuv txiv niaj hnub hais kuv txiv cov nyiaj qub thab ham ntawd ub xwb. Los tav no kuv txiv yeej tsis laib noj li, kuv txiv txoj sia tu nrho kuv txiv twb tsis laib noj yom. Ces kuv txiv ib txwm kuv txiv tsis tau pom nroog na, tsis tau pom nroog li ces kuv txiv kuj xav tuaj pom nroog thiab ces kuv niam mas wb coj tuaj ib zaug los, kuv niam ces coj tuaj ib zaug lawm tab sis kuv txiv ces tsis tau tuaj li ces kuv thiaj tias kom kuv txiv zoo ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob leeg tuaj ces yuav coj nkawd mus saib teb saib chaws no na yom. Ces wb pais ces wb ho mus nrog kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd hlais nplej. Thaum ntawd ces kuv txiv muaj muaj mob ces ob tug pheej los zov kuv niam thiab kuv txiv nkawd xwb ces nkawd tsis tau mus hlais nplej li. Ces wb mus pab nyab thiab nus nkawd hlais nplej tau peb hnub los yog plaub hnub nkaus. Wb pw tau peb hmo tim teb nkaus na, plaub hnub nkaus ces wb pw tau peb hmo tim teb ces pab hlais nplej ces wb ho los tsev. Los tsev ces ho los ua ib thaj neeb kho kuv txiv thiab ces kuv txiv ho kheev me ntsis lawm. Thaum wb mus nyob nyob ntawd mas kuv txiv yeej kheev, kuv txiv yeej sawv mus ncig qab vaj tsib taug mus ua hauj lwm txhib taws nqa taws na. Kuv txiv lub plab yeej tsav tsav o o kawg nkaus thiab kuv txiv ob sab ko taw los yeej o kawg nkaus thiab tab sis mas kuv txiv yeej ua hauj lwm. Thaum kuv txiv plab ntog kuv txiv yeej sawv mus ua hauj lwm mus txhib taws nqa taws los rauv qhov cub cig ncaj vus xwb na ces hnub wb yuav los tsev kiag ces wb mus nyob tau cuaj hnub nkaus ces hnub wb yuav los tsev kiag ces kuv txiv nkees nkees ces kuv txiv pw qi muag nti xwb ces kuv hais rau kuv txiv tias txiv, koj puas kheev me ntsis os, koj pom wb yuav mus tsev no ces kuv txiv tias kheev me ntsis kawg os tab sis kuv nkees nkees es tej zaum kuv yuav xa tsis tau neb mus tsev pob me ntxhais. Kuv tias yog koj tsis tag xa li os, wb mam mus wb. Kuv txiv tias, kuv txiv twb tsis hais ib lo lus tias mus ho tuaj, kuv txiv tsis hais li no li. Kuv txiv tias kuv txiv nkees nkees, kuv txiv xa tsis tau wb mus tsev no xwb ces kuv tias txiv, koj zoo na, koj nyob es koj rau siab noj mov es koj zoo es kuv niam neb yuav tuaj nrog kuv nyob es neb yuav tuaj saib teb saib chaw, kuv coj neb mus saib teb saib chaw na. Kuv txiv tias no ces los lawm. Ces twb los muaj li plaub tsib hnub kiag xwb na, los tau li plaub tsib hnub kiag xwb ces kuv niam nkawd hu tuaj tias kuv txiv mob heev heev lawm, kuv txiv mob heev heev tsis muaj leej twg saib li. Nyab thiab nus nkawd los cov nplej los nkawd twb ntaus tsis tau tag thiab es puas tsis muaj twg ua mov nkawd noj li. Kuv niam los mob lawm thiab no ces ob leeg sib tw mob ces nyias pw nyias li lawm ces ob leeg sib tw mob li. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus niam laus tias niam laus, koj ho tsis ua dab tsi hnyav thiab no ces koj pais nrog niam thiab txiv nkawd nyob es koj mus ua mov nkawd noj no ces kuv tus niam laus thiaj tias yog li ces nws mam mus no ces kuv tseem npaj tau ib co tshuaj hais tias koj nqa cov tshuaj no mus rau kuv txiv noj thiab niam nkawd noj na, es koj mus no ces koj ua li no li no rau nkawd os, koj mus kho nkawd li no rau li no ces tseem npaj tshuaj ub tshuaj no mus rhaub da rhaub haus los tej no na ces tseem npaj ces Hnub ntawd ces kuv tus niam laus ho mus, kuv tus niam laus mus ces kuv tus nus tuaj tos kuv tus niam laus pem kev ces ob tug mus txog kiag hnub ntawd xwb ces ntshe kuv txiv tsuas tos kuv tus niam laus mus txog xwb na. Kuv txiv tsuas yog tos kuv tus niam laus mus txog xwb ces kuv txiv twb hais tsis tau ib lo lus li lawm. Ces kuv tus niam laus mus txog ces kuv tus niam laus tias, Ib, kuv los lawm. Ces kuv txiv tias, Kuv txiv hais tib lo no xwb, yog kuv txiv paub los tsis paub tab sis kuv txiv hais tib lo no xwb ces kuv tus niam laus mus thiab kuv tus nus nkawd mus zov kuv txiv ces kuv txiv twb heev heev lawm. Ces kuv txiv nim hlub hlub kuv txiv tus me tub xeeb ntxwv uas yog kuv tus nus tus me tub. Kuv txiv nim hu hu tus me tub xeeb ntxwv lub npe. Kuv txiv nim cev tes los plhws kuv niam ob sab plhu, ntsia ntsoov kuv niam, nim ntsia ntsoov kuv tus niam laus thiab kuv tus nus nkawd. Es thaum kuv txiv tuag kiag ces kuv txiv nim ntuav kiag ib co ntshav, ntshe kuv txiv lub plab tsam tsam ces ntshe yog ntshav nkaus ces ntshav phwj yaws ntawm kuv txiv lub qhov ncauj ces nkawd muab so tag nrho ces kuv txiv txoj sia tu nrho. Kuv txiv txoj sia tu nrho ces niam laus mam li hu tuaj qhia kuv hais tias txiv tsis zoo lawm no ces kuv yeej ntshai txais xov tooj, kuv txiv mob mob no ces kuv yeej ntshai txais xov tooj. Kuv txais tsab twg los kuv xav tias tsam ib pliag kuv txais kiag sab xov tooj no lam yog los hais no mas yuav ua cas, yus ntshai. Ces kuv txais kiag tsab xov tooj ntawd niam laus quaj quaj, niam laus hais tias txiv tsis zoo lawm es txiv twb tos kuv los txog ntua xwb es txiv twb hais tsis tau ib lo lus rau kuv li. Ces kuv tsis pom qab ua zaj twg tag, kuv lub siab lub ntsws poob tag nrho li ces kuv lub kua muag poob thav, kuv ces lub suab quaj tawm plaws. Ces kuv tu siab dhau li lauj, ces kuv quaj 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 ces kuv xav tias ua, zaum no yuav ua cas, saib moos kiag vas thib 25 na, hnub ntawd yog hnub vas thib 25, vas thib 25 thaum 3 moos ntawd nyaj kuv txoj sia tu, yog 4 moos tawm ntawd, 4 moos ntawd ces kuv tus niam laus hu tuaj. Ces kuv xav tias ua, yog li ntawd ces ntshe kuv yuav mus tsev, kuv yuav mus rau pem uas niam pog nkawd zos rau es kuv tus txiv mas nws tsis nrog kuv nyob thiab os. Kuv tus txiv nws nyob rau uas pem niam pog nkawd zos deb hauv Luam Npas no pais li 2 xuab moos kev thiab na. Ces kuv hais tias, o, yog li ntawd no ces kuv txhob quaj lawm, kuv yuav tau mus tsev npaj kuv tus kheej, kuv yuav mus tsev, tag kis kuv yuav mus tos kuv txiv lawv pob no ces kuv hu rau kuv tus noob xaus uas mus yuav txiv puag tom Suav na, ces kuv hu rau nws ces kuv tias, Noob, txiv tsis zoo lawm. Ces kuv tus noob ho quaj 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 ces wb sib quaj sib quaj sib quaj thiab lauj, ces wb quaj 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 ces kuv tus noob hais tias, ces kuv tus noob nws tus txiv thiab niam pog txiv yawg lawm na, hais rau nws tias, Ua cas koj yuav quaj heev luaj? Kuv tus noob hais tsis tau lus rau lawv li lauj. Ces kuv hais tias, Txhob quaj quaj, es ua tib zoo qhia rau lawv, koj cia li quaj quaj li koj xwb tsam ib pliag lawv ho ntshai thiab no. Ces kuv tias, Koj txhob quaj lawm es kuv muab xov tooj tua es kuv yuav mus npaj no ces kuv thiaj li npaj, ces kuv thiaj li caij tsheb, twb tsaus ntuj twb 6 moos lawm na, thaum ntawd kuv npaj npaj thiab ces twb 6 moos ces kuv mam li sawv kev hauv Luam Npas no mus ces kuv maub pais, kuv caij tsheb tsaus ntuj xwb na, ces kuv ib leeg ces kuv tsav tsheb cav xwb ces tsaus ntuj ces kuv caij pais txog puag pem kev yuav nce rau pem cov hav zoov ces kuv tus thaub tuaj tos kuv txog pem ces wb ob leeg mus, ces pw mus thaum tag kis kaj ntug xwb ces wb sawv ntxov mus rau puag tom kuv niam lawv lawm na. Wb sawv ntxov ntxov mus rau puag tom kuv niam lawv lawm ces wb mus txog wb mus quaj quaj, ces tag kis ces yog hnub qhua txwm rau hnub vas thib, wb mus vas thib 26, yog hnub vas thib 27 lub 11 hlis na, lub 11 hlis no no ces yog hnub qhua txwm yom, ces peb muab kuv txiv pov tseg rau hnub vas thib 28. Ces kuv tus nus kuj tua tau peb tug nyuj rau kuv txiv, ho kuv thiab kuv tus niam laus hlob wb ho sib koom nyiaj yuav tau ib tug npua tua rau hnub vas thib 27 ntawd, vim rau qhov tias tib neeg coob coob thiab ces yuav nrhiav tsiaj los tua kom lawv thiaj nrog yus nyob thiab na ces kuv thiab kuv tus niam laus wb ob leeg koom nyiaj yuav tau ib tug quab npua tua hnub ntawd, hnub vas thib 27 ntawd, thiab kuv tus niam laus thiab noob xaus nkawd ib viv ncaus ntawd ho koom nyiaj yuav tau ib tug npua thiab no ces peb yuav tau ob tug npua tua rau hnub ntawd. Ces hnub thib ob, hnub thib peb, hnub vas thib 28 ces hnub peb tua nyuj. Ces peb thiaj tua nyuj rau kuv txiv ntawd tag ces hnub ntawd yog hnub vas thib 28 hnub coj kuv txiv mus sam sab. Ntuj, ib sim neej mas tu siab tiag tiag li lauj, tu siab tshaj plaws li. Kuv tus nus ces quaj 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 quaj, ib qho khawv koob ib qho dab tsi los nws tsis paub, ib qho kev cai dab tsi los nws tsis paub. Kuv txiv mas kuv txiv kuj yog tus neeg txawj khawv koob yom, txawj khawv koob me nyuam quaj los yog mob muag nkeeg tej no los kuv txiv txawj ua khawv koob tej no na, daws dab tej no los kuv txiv txawj txawj. Kuv tus nus tsis kawm li ces thaum kuv txiv tuag no ces kuv tus nus quaj quaj, nws tsis paub, nws hais tias twb yuav txog 30 es nws tsis paub los ua plig 30, nws tsis paub los ua xwm kab es nws tsis paub yuav ua li cas li. Es nws nws quaj quaj kawg nkaus li na. Ho kuv txiv ces kuv txiv tsis xav tuag li. Kuv txiv los ua npau suav rau kuv txiv tus nus, rau kuv txiv tus tub es kuv tus nus na, hais tias me tub, kuv tsis xav tuag li os. Kuv txiv los ua npau suav li ntawd rau nws. Yeej paub tias kuv txiv tseem xav xav tuaj saib teb saib chaw, es kuv txiv tsis tau xav tuag li, tab sis vim kuv txiv tus mob loj loj es kuv txiv tus mob cia li muab kuv txiv txoj sia yuam nkaus lawm xwb. Es kuv txiv hu hu kuv txiv txoj sia mas thaum kuv txiv yuav tuag mas kuv txiv dawj kuv txiv twb caj dab. Kuv txiv hu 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 tsis tau kuv txiv txoj sia ces kuv txiv txoj sia tu nrho lawm. Kuv txiv tsis tau tuaj saib teb saib chaw mas kuv tu tu siab, kuv quaj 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 kawg nkaus li thiab. Peb ho coj kuv txiv coj mus pov tseg tas ces wb ho nrog kuv niam lawv nyob nyob. Puv peb tag kis peb ho mus xov kuv txiv lub ntxa, peb ces peb yog Hmoob Thoj xov vaj lig yom. Ces puv peb tag kis ces peb ho mus xov kuv txiv lub ntxa, ces peb xov xov kuv txiv lub ntxa tau ces peb ho los tsev. Ces hnub thib ob ces wb thiaj li los tsev lawm. Es tu tu siab kawg nkaus li os, kuv txiv nim yug tau peb ib pab ntxhais los tus twg los tus nim mus nyob deb deb. Es thaum kuv txiv tuag kiag ces kuv tus noob xaum uas kuv txiv hlub tshaj plaws, kuv txiv niaj hnub hu, niaj hnub quaj, twb los saib tsis tau kuv txiv. Kuv txiv nim ntshaw noj ntshaw haus, es kuv txiv niaj hnub hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias kom kuv hu rau kuv tus noob xaum es xa ib qho nyiaj mus rau kuv txiv. Es kuv tus noob xaum nim xa tau 1 lab 5 los es kuv tus niam laus nqa mus txog ntua xwb es kuv txiv twb tuag. Es kuv txiv twb tsis tau siv 1 lab 5 uas kuv tus noob xaum xa los ntawd. Ces cia li muab yuav ib tug npua rau kuv txiv xwb mas tu tu siab kawg nkaus li. Peb tham muaj kwv muaj tij li, peb ces kuv txiv cov kwv tij uas txheeb txheeb ces tuag tas lawm. Ces kuv txiv tshuav tib tug muam xwb es mus yuav txiv deb deb thiab kuv txiv tus muam laus laus lawm, thaum tuaj kuv txiv tus muam kuj tuaj thiab tab sis laus laus lawm. Mas tu tu siab kawg nkaus li lawm. Lub neej yus txiv ncaim yus mus yus nim xav hais tias ntshe tiam neej no yus yuav tsis txawj ua ntsuag, ntshe tiam neej no yus niam yus txiv tsis paub ncaim yus mus li no es yus nim txhawj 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 yus niam yus txiv los txog hnub no es yus txiv nim tso yus tseg es ncaim kiag yus mus lawm. Es yus nim quaj hu qhov twg los yus txiv tsis los li. Tu tu siab kawg nkaus li os. Es kuv muab piav piav li no rau nej sawv daws xwb es nej sawv daws ho nrog kuv nyob nrog kuv mloog los txog sij hawm no los kuv ua nej sawv daws tsaug ntau ntau thiab. Es peb sawv daws los sib ntsib li no xwb, peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video nawb, nyob zoo os.